Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Puji silarang syukur orang panjatkeun ka Gusti Allah Nu Maha Suci. Yarehna dina dinten ayeuna orang biasa ngurumpaheun dina acara kuliah sejarah Indonesia masa kemerdekaan, demokrasi liberal, dan demokrasi terpimpin. Kami ngawitan ieu kuliah mangga orang sami-sami ngalafadzkeun basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Dinten ayeuna urang baris ngupingkeun presentasi ti 5 mahasiswa anu tos gaduh judul sewang-sewangan. Nyaeta Mita N. Afifah, Teras Alika Agustin, M. Rafli M. Rizki, Dehan F. Azahro, Teras Wafa F. M. Risalah. Masing-masing mahasiswa baris presentasi 5 menit baik maksimalnya. Supados intinya kolong kana waktu semangga orang sami-sami kupingkeun presentasi ti Mita N. Afifah. Mita waktosna 5 menit mangga nyanggakeun. Baik Bapak, tapi ini belum bisa share screen. Oke. Mangga eta we teraskeun ka rupina ku abdi meureun nya. Sok teraskeun Mita. Jadi gimana Bapak? Dibacakan saja atau? Ya, dibacakeun baik. Oh ya, baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Perkenalkan, nama saya Mita Nur Afifah dengan NIM 2108334. Sebelumnya saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Bapak Andi Suwita yang telah mempersilahkan saya untuk mempresentasikan materi yang akan saya bawakan pada pagi ini, di mana saya membawakan Mangga cing cobi di eta Afifah di kohos ayeuna tos biasa menawi. Biasa teh. Oh iya, apakah sudah terlihat? Ya, mangga 5 menitnya. Oh iya, di sini saya akan membahas mengenai PDRI atau Pemerintah Darurat Republik Indonesia. PDRI ini didirikan sebagai upaya penegakan pemerintahan dan eksistensi negara Indonesia setelah Belanda mengkhianati perjanjian Renville dengan menguasai ibu kota Yogyakarta pada 19 Desember 1948 saat agresi militer Belanda II. Nah, setelah menguasai Yogyakarta ini, beberapa pimpinan di Jawa ini ditangkap dan ditawan oleh Belanda. Nah, ternyata situasi genting ini disikapi dengan cermat oleh para pimpinan yang ada di luar maupun di dalam Jawa. Di dalam kota Yogyakarta. Nah, Bung Hatta kemudian mengadakan rapat kabinet terbatas yang salah satu isinya yaitu Presiden dan Wakil Presiden mengirimkan surat kawat kepada Syafruddin Prawira Negara di Bukit Tinggi untuk membentuk pemerintahan darurat. Selain itu juga mandat ini diberikan pada A.A. Maramis sebagai perwakilan Indonesia di India apabila pembentukan PDRI di Sumatera gagal. Dan sebelumnya, jadi sebelum Yogyakarta itu diambil oleh Belanda, Hatta telah memprediksi kemungkinan Belanda untuk berkhianat. Nah, pada akhir bulan November 1948, Hatta mengajak Mr. Syarifuddin Prawira Negara atau Menteri Kemakmuran saat itu untuk berkunjung ke Bukit Tinggi. Nah, gunanya itu untuk memeriksa kesiapan rakyat dalam mempertahankan kemerdekaan yang terancam Belanda. Nah, ketika Hatta itu kan sudah ada di Bukit Tinggi, Hatta itu kembali lagi ke Yogyakarta. Nah, sementara Syafruddin ini tetap tinggal di Sumatera untuk mempersiapkan kemungkinan pembentukan negara darurat seandainya kalau ibu kota Yogyakarta saat itu nanti jatuh ke tangan Belanda. Nah, adapun alasan kenapa sih Bukit Tinggi ini dipilih menjadi pemerintah darurat. Nah, Bukit Tinggi ini dianggap telah siap untuk menjalankan pemerintahan RI karena sebelum agresi militer Belanda II, Hatta ini telah menyusun kekuatan dan telah mengubah administrasi sehingga dianggap siap sebagai daerah pemerintahan. Nah, selain itu Bukit Tinggi juga dianggap mampu menampung pasukan atau daerah atau jadi karena daerah Bukit Tinggi itu terbilang luas sehingga orang-orang di situ tuh bisa lebih leluasa gitu. Apabila dilihat dari perjanjian Renville kan wilayah di Jawa itu semakin mengecil, nah sehingga
di Bukit Tinggi ini geraknya dianggap leluasa dan juga memiliki kondisi geografis dan pegunungan yang menjadi pertahanan alam yang baik apabila suatu saat ada pertempuran gitu. Dan yang ketiga ini kebanyakan tokoh nasional atau elit politik ini berasal dari Sumatera Barat yang berasal dari partai-partai besar yang berkembang di sana, sehingga memungkinkan nanti pemerintahan di darurat ini dijalankan oleh orang-orang yang kompeten. Nah, PDRI ini diresmikan tanggal 22 Desember 1948 di Halaman oleh Syafruddin Prawira Negara sebagai ketua PDRI dan elit politik Sumatera lainnya. Nah, selain itu juga pada tanggal 17 Januari 1949, stasiun PDRI ini berhasil melakukan kontak dengan New Delhi, India. Dalam konferensi New Delhi, para diplomat menyuarakan bahwa NKRI ini masih ada, artinya dengan diplomasi internasional, eksistensi Indonesia masih diakui oleh dunia. Nah, sementara kondisi Belanda saat itu semakin terjepit karena KTN juga memberikan laporan pada PBB bahwa Belanda ini telah melancarkan aksi militer yang jelas selanjutnya berdasarkan resolusi DKPBB, Indonesia dan Belanda ini selanjutnya melanjutkan perundingan yang kemudian diberi nama perundingan Rumroyan. Nah, PDRI berakhir ketika perjanjian Rumroyan yang disepakati oleh Belanda dan Indonesia disahkan pada 1 Juli 1949. Kemudian pemerintahan dikembalikan lagi ke Yogyakarta. Mungkin sekian presentasi dari saya. Mohon maaf, kurang lebihnya saya kembalikan kembali ke Bapak Andi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun mita enapipa presentasi. Salajengna mangga Alika Agustin oge sami waktosna 5 menit ngawitan ti ayeuna. Ya Bapak izin saya screen Bapak. Tapi saya mau diwakilin sama Patia, share screen-nya Pak. Patia Parhana. Kan atos dijamin kohos anjeun nyalira sok pami teu tiasa eta we narasi. Baik Bapak. Pas dijamikeun kohos sadaya anu bade tampil dinten ayeuna jaman kedahna sarekeun ku nyalira teu. Sok terasa 5 menit waktosna. Assalamualaikum warahmatullahi Bapak maaf, mohon maaf, boleh saya mau izin share screen buat presentasi Alika, boleh dijadikan co-host dulu Pak, mohon maaf. Ya, Anda bukan presenter, janten punten kedah Alika nyalira anu presentasina. Oh ya, baik Pak. Ya udah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Alika Agustin dengan NIM 2008629. Nah, di sini saya akan menjelaskan mengenai serangan umum 1 Maret untuk memperjuangkan kemerdekaan Indonesia. Bentar Bapak. Waktosna 5 menitnya. Nah, masuk kepada apa sih yang melatar belakangi terjadinya serangan umum ini? Setelah melancarkan agresi militer yang kedua, Belanda menyiarkan propaganda bahwa Indonesia telah musnah. Untuk memutarbalikkan propaganda tersebut, Tentara Nasional Indonesia menyusun strategi menyerang kota Yogyakarta yang diduduki oleh Belanda yang kemudian dikenal dengan serangan umum 1 Maret 1949. Sri Sultan Hamengkubuwono ke-9 yang menggagas ide tersebut. Salah satu orang yang paling disegani Belanda di Yogyakarta adalah Sri Sultan Hamengkubuwono ke-9 dan Paku Alam 8. Nah, semenjak agresi militer Belanda tanggal 19 Desember ini, membuat Sri Sultan Hamengkubuwono ke-9 dan Paku Alam menjadi tahanan rumah. Hal tersebut membuat Sri Sultan Hamengkubuwono ke-9 mempunyai banyak kurir untuk tetap bisa berhubungan dengan lingkungan di luar keraton, termasuk dengan TNI. Peristiwa penyerangan Yogyakarta oleh TNI ini dilakukan dengan serangan besar-besaran untuk kembali membuktikan kepada rakyat RI bahwa TNI masih kuat. Selain itu, perlu adanya pembuktian kepada dunia internasional bahwa RI masih berdiri dan TNI pun masih menjalankan fungsi dan tugasnya.
Dan saat itu, PBB yang prihatin dengan keadaan Indonesia pun mulai turun tangan dengan mengeluarkan resolusi DKPBB pada Januari 1949. Isi resolusi tersebut yaitu stop militer, membebaskan tahanan politik, kembalikan Yogyakarta, dan nurut dengan perjanjian Renville. Selain itu juga melakukan perundingan kembali dengan Dewan PBB. Namun Belanda tidak mau menuruti resolusi tersebut. Pasalnya, Belanda ingin sekali merebut kembali kekayaan alam Indonesia untuk memulihkan kembali perekonomian negaranya setelah Perang Dunia Kedua. Nah, Sri Sultan Hamengkubuwono ke-9 ini beberapa kali ingin diajak Belanda untuk mendukung mereka dan berpaling dari RI, akan tetapi hal tersebut ditolak mentah-mentah oleh Sri Sultan tersebut. Kerahasiaan serangan umum ini harus jaga kerahasiaannya. Untuk menjaga kerahasiaan tersebut, perlu dibuatkan tanda atau kode, yaitu dengan janur kuning yang diikatkan di pundak kiri, kemudian di tangan kiri para pahlawan, dan mengucapkan kata perkenalan seperti Mataram menang. Setelah itu, untuk dapat menjalin hubungan komunikasi dengan sektor lain, maka dilakukan dengan membakar rumah atau benda lainnya yang bisa terlihat oleh sektor lain. Pasukan yang terdiri atas TNI dan berbagai kalangan rakyat menyusun rencana serangan balik terhadap tentara Belanda. Setelah perencanaan yang matang, tepat pukul 6 waktu Indonesia Barat, tanggal 1 Maret 1949, sirine dibunyikan. Tanda serangan dimulai. Serangan secara besar-besaran serentak dilakukan di seluruh wilayah Yogyakarta dan sekitarnya. Sasaran utama adalah penyerangan utama tempat konsentrasi musuh, yaitu Benteng Brandenburg, kantor pos, Istana Kepresidenan, Hotel Tua, Hotel Tugu, Stasiun Kereta Api, dan Kota Baru. Soeharto dalam penyerangan ini memimpin pasukan dari sektor barat sampai ke batas Malioboro. Sementara itu, PJ Samuel memimpin sektor timur, Mayor Sardiono memimpin sektor selatan, Mayor Kusno memimpin sektor utara, serta Letnan Amir Murtono dan Letnan Mosduki di sektor kota. Oke, Alika, waktu natos saat 5 menit, mangga di close. Ya, Bapak, terima kasih dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salajengna orang baris ngupingkeun presentasi di M. Rizky Rafli sami waktosna 5 menit, mangga. Pak belum bisa share screen, Pak. Kan sudah dijadikan co-host. M. Rafli, sok terus aja dulu coba. Ini saya pakai dua device, soalnya yang laptop itu nggak bisa, kameranya nggak bisa nyala. Ya, terus nama Anda siapa di Rafli, Pak, yang share screen Rafli. Iya kan sudah dijadikan co-host M. Rafli mah. Mana lagi? Rafli aja, Pak, namanya yang share Oke, screen. Anda terus saja itu sambil narasi. Oh ya, baik, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rafli Rizky. Sambil itu co-host. Dengan NIM 2106821. Pada kesempatan kali ini saya akan menjelaskan tentang serangan umum Surakarta. Peristiwa serangan umum Surakarta atau serangan 4 hari di Surakarta adalah serangan yang terjadi pada tanggal 7 sampai 10 Agustus 1949. Peristiwa ini merupakan pertempuran yang dilakukan secara gerilya oleh para pelajar, pejuang, dan mahasiswa. Latar belakang dari peristiwa ini, pada Agustus 1949, Panglima Divisi 2 Surakarta, yaitu Kolonel Gatot Subroto, jatuh sakit. Dan bertepatan pada saat itu, peristiwa ketegangan juga terjadi di Surakarta, di mana markas Kolonel Gatot Subroto hancur karena adanya penyerangan oleh pihak Belanda yang dipimpin oleh Letnan Van Heek. Letnan Van Heek melaksanakan operasi militer dengan kode Steenwijk, yang di mana fokus utamanya adalah Desa Balong. Sebelum penyerangan tersebut,
Gatot Subroto dan pasukannya sudah terlebih dahulu mengetahui rencananya, sehingga mereka semua dapat selamat. Serangan tersebut mengakibatkan kemarahan besar oleh Mayor Ahmadi yang pada saat itu menjabat sebagai Komandan Detasmen Tentara Pelajar Brigade 17 dan Subwakreis atau SWK 106 Arjuna. Setelah kejadian tersebut, mereka ingin melakukan balas dendam. Selanjutnya, sekitar pada pukul 6 pagi, tepatnya 7 Agustus 1949, di mana pasukan SWK 106 Arjuna menyusup menguasai area dan tanggal 8 Agustus 1949, pertempuran ini semakin panjang dan barulah pada tengah malam dengan bantuan TNI mereka melakukan penyerangan dengan memasang beberapa jebakan, namun rencana tersebut sudah diketahui oleh pihak Belanda terlebih dahulu sehingga hal ini mengakibatkan adanya 26 orang tertangkap. Selanjutnya, semakin hari pihak Belanda semakin terdesak. Bahkan pesawat Dakota milik Belanda yang ingin mendarat di Bandara Udara Panasan terus ditembaki sehingga tidak bisa mendarat. Pada tanggal 9 Agustus 1949, Slamet Riyadi bersama pasukannya Brigade 5 berganti melakukan aksinya yang biasa dengan melakukan serangan perpisahan. Barulah pada 11 Agustus 1949, kedua belah pihak memutuskan untuk gencatan senjata. Namun, Belanda melakukan pelanggaran. Mereka masih melakukan penyerangan sehingga ada beberapa wilayah yang diserang. Barulah pada siangnya Kolonel Van Ol sebagai perwakilan Belanda melakukan perundingan bersama Slamet Riyadi. Belanda meminta Indonesia untuk menarik mundur pasukannya. Dan dampak dari serangan 4 hari Surakarta yang terjadi dari tanggal 7 sampai 10 Agustus 1949 berhasil membuat posisi tawar politik perjuangan diplomasi delegasi Republik Indonesia di konferensi meja bundar, dan hasilnya berupa kedaulatan Republik Indonesia dapat dicapai pada 27 Desember 1949 yang berdampingan dengan Indonesia Merdeka 17 Agustus 1945. Sekian yang bisa saya sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mohon Rafli. Salajengna urang baris ngupingkeun presentasi ti Dehan F. Ajahra. Dehan kami waktosna 5 menit oge, mangga. Baik Pak, sebentar saya share dulu. Apakah sudah terlihat Pak? Ya, mangga teraskeun. Bentar. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng izin ka sadayana tepangkeun wasta abdi Dehan Faura Azahra NIM 2006260. Satu acana hatur nuhun ka Pak Andi Sweta kanggo waktos anu parantos dipasikeun ka abdi kanggo ngadugikeun presentasi anu ngagaduhan judul Perjanjian Romdoyen Perjuangan Diplomasi Indonesia tahun 1949. Nah, jadi Perjanjian Romdoyen ini adalah perjanjian antara Indonesia dan Belanda yang dimulai pada tanggal 14 April tahun 1949 dan ditandatanganinya pada tanggal 7 April tahun 1949 juga di Hotel Indes Jakarta di bawah pimpinan Mel Cochrane dari Amerika Serikat. Nah, Muhammad Rom dan juga Dr. J.H. Van Rompuy merupakan dua wakil delegasi dari Indonesia dan juga Belanda. Oleh karena itu, perjanjian ini pun dinamakan Perjanjian Romdoyen. Terjadinya peristiwa persetujuan Romdoyen ini memiliki hubungan yang tidak terlepas dari dalam catatan perkembangan sejarah perjuangan Indonesia, khususnya pada periode tahun 1945 hingga tahun 1950. Pada tanggal 1 Desember tahun 1948, Belanda sudah tidak lagi terikat dengan perjanjian Renville. Hal tersebut buntutnya pada tanggal 19 Desember di tahun yang sama, Belanda itu menyerang ibu kota Indonesia yang saat itu adalah Yogyakarta dan berhasil merebut Yogyakarta
dan peristiwa penyerangan tersebut dikenal dengan agresi militer Belanda dia. Nah, tidak cukup sampai di situ, Belanda juga menangkap dan juga mengasingkan Presiden Soekarno dan juga wakil presidennya yaitu Muhammad Hatta ke Bangka. Tentu saja hal tersebut merupakan hal yang dikecam oleh dunia. Akhirnya Perserikatan Bangsa-Bangsa atau PBB memberikan perintah kepada Indonesia dan juga Belanda untuk menghentikan operasi militer pada tanggal 24 Januari tahun 1949. Adanya peristiwa perjanjian Romeo ini diawali ketika adanya gagasan awal dari wakil tinggi mahkota Belanda yaitu Dr. J.M.L. Bell yang mendapat dukungan pemerintahan Belanda. Yang intinya dia itu mencoba untuk menggambarkan bahwa dengan dilancarkannya agresi militer Belanda II ke wilayah Republik Indonesia pada saat itu, maka pihak Republik Indonesia itu dianggap sudah tidak ada lagi. Maka pihak Republik Indonesia pun sudah tidak dianggap lagi. Dan berdasarkan pandangan ini, maka disarankan untuk membentuk pemerintahan federal, sementara tanpa menyertakan pemerintah Indonesia. Namun demikian, prakarsa Bell ini tuh dikandas oleh sikap tegas dari Pertemuan Musyawarah Federal atau BFO yang mana menentang keras terhadap gagasan Bell tersebut. Selanjutnya, wakil pemerintahan Amerika Serikat yaitu Prof. Philip C. Jessup itu mensponsori suatu resolusi di ABB yang didukung oleh pemerintahan negara Kuba dan juga Norwegia, yang antara lain menuntut dibebaskannya semua pemimpin-pemimpin Republik Indonesia tanpa syarat, serta mengembalikan mereka ke ibu kota negara Indonesia, yaitu Yogyakarta pada saat itu, agar mereka itu dapat menjalankan lagi tugas dan juga wewenang pemerintahannya seperti semula. Nah, pada awalnya persetujuan Romeo ini ternyata tidak dapat diterima begitu saja oleh sebagian besar kalangan politisi maupun militer dari kedua belah pihak, yaitu Belanda dan juga Indonesia. Mereka itu sama-sama berasumsi bahwa jika menerima hasil perundingan Romeo ini berarti menerima suatu kekalahan. Namun demikian akhirnya baik pemerintahan Belanda maupun Republik Indonesia ini mau menerima hasil persetujuan tersebut. Nah, tujuan pertemuan ini itu adalah menyelesaikan masalah mengenai kemerdekaan Indonesia sebelum adanya konferensi meja bundar atau KMB di tahun yang sama. Dari adanya persetujuan Romeo ini dilahirkanlah beberapa kesepakatan. Nah, delegasi Indonesia itu menyatakan kesediaan pemerintah Republik Indonesia untuk yang pertama itu menghentikan perang gerilya, lalu yang kedua bekerja sama dalam mengembalikan perdamaian dan menjaga ketertiban dan juga keamanan, dan yang ketiga turut serta dalam konferensi meja bundar atau KMB. Nah, sementara itu pernyataan delegasi Belanda itu kesepakatannya adalah yang pertama menyetujui kembalinya pemerintah Republik Indonesia ke Yogyakarta, lalu yang kedua menjamin penghentian gerakan militer dan membebaskan semua tahanan politik. Yang ketiga, tidak akan mendirikan negara-negara yang ada di daerah yang dikuasai oleh Republik Indonesia sebelum tanggal 19 Desember 1948. Dan yang terakhir, berusaha agar KMB itu segera diadakan sudah pemerintah Republik Indonesia kembali ke Yogyakarta. Nah, dari kesepakatan ini dilahirkanlah dampak-dampak yang terjadi bagi Indonesia dan juga bagi Belanda. Nah, bagi Indonesia sendiri, dampak-dampaknya itu yang pertama, kembalinya Soekarno dan Hatta ke Yogyakarta setelah diasingkan di Bangka. Lalu yang kedua, Yogyakarta sebagai ibu kota sementara dari Republik Indonesia. Lalu yang ketiga itu penyerahan mandat Syarifudin Pramila Negara sebagai Presiden PDRI atau Pemerintahan Darurat Republik Indonesia kepada Insinyur Soekarno. Lalu terjadinya gencatan senjata antara Belanda dan Indonesia yang dimulai pada tanggal 11 Agustus di Jawa dan 15 Agustus di Sumatera. Dan yang terakhir itu ada waktunya tos 5 menit langkung. Mangga di close secara kerina. Oh, baik, Pak. Mungkin cukup sekian presentasi yang bisa saya sampaikan. Terima kasih. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salajengna orang baris mupingkeun presentasi anu pamungkas yang tadi Wafa FM Risalah. Wafa waktunya kami 5 menit, mangga. Baik Bapak, mohon maaf saya izin share screen-nya melalui Alika soalnya laptop saya lagi kurang bagus, Pak. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya terima kasih kepada Bapak Andi Sweta telah mengizinkan kepada saya untuk mempresentasikan mengenai materi saya yang berjudul Konversi Meja Bundar pada tahun 1949. Nah, konversi meja bundar atau yang disingkat KMB sendiri itu merupakan tonggak sejarah kemerdekaan Indonesia karena setelah Indonesia memproklamasikan kemerdekaannya pada tanggal 17 Agustus 1945, Belanda masih berupaya menguasai Indonesia.
Lalu berbagai upaya dilakukan Indonesia agar bisa merdeka, mulai dari perang gerilya hingga diplomasi. Nah, konversi meja bundar ini digelar di Den Haag, Belanda pada tanggal 23 Agustus sampai 2 November 1949. Konversi ini merupakan upaya diplomasi yang akhirnya berhasil membebaskan Indonesia dari Belanda. Lalu sebelum KMP ini Indonesia dan Belanda ini sudah beberapa kali mengupayakan kemerdekaannya melalui diplomasi, seperti perjanjian Lingkarjati pada tahun 1946, lalu perjanjian Renville pada tahun 1948, dan juga tadi yang telah dipaparkan oleh saudari Dehan Faura mengenaan perjanjian Rome-Ryan pada tahun 1949. Nah, diadakan KMP ini juga merupakan salah satu kesepakatan dalam perjanjian Rome-Ryan. Tujuan dari diselenggarakan KMP ini adalah untuk menyelesaikan sengketa Indonesia dan Belanda seadil dan secepat mungkin. Indonesia sendiri ingin jalan dan cara penyerahan kedaulatan yang sungguh penuh dan tidak bersyarat kepada negara Indonesia Serikat atau NIS, sesuai dengan pokok-pokok persetujuan Renville. Nah, para pihak yang turut serta dalam KMP ini mengupayakan agar KMP ini dapat dimulai pada tanggal 1 Agustus 1949. Lalu mereka juga berharap konversi ini diselesaikan dalam waktu 2 bulan. Kemudian persetujuan ini juga dihasilkan KMP diusahakan selesai dalam waktu 6 minggu. Lalu proses KMP ini dimulai dari perundingan antara Indonesia dan Majelis. Halo Wafa, kunaon? Saya suantana, saya gambar naoge. Rupina sinyalna awalnya. Mangga di close bae rupina aya gangguan. Mangga para mahasiswa orang tos sami-sami ngupingkeun presentasi di 5 mahasiswa. Tapi acana simkuring masihan komentar, kritik, oge saran, mangga mahasiswa anu sanesna ngawitan ngadamel komentar singkat ka salah saurang anu presentasi terus dikintun ke WhatsApp grup ya, supados waktosna efektif teu kedah ngantosan simkuring rengse masihan komentar. Komentar simkuring sami sareng komentar-komentar sateu acana yen mahasiswa sejarah teh geuning upami ngaguar hiji masalah kahiji masih teu acan menguasai eta teh masalahna naon, kajadianna naon. Naon margina teu tiasa menguasai atau aja memahami kejadian masalah eta, rupina oge nu kadua margi sumber-sumber anu dibaca, buku-buku anu dibacana teu acan buku anu standar. Janten akhir nama kemana-mana teu pararuguh malihan teu aya bentenna sareng siswa SMA dibaca we releng gitunya janten teu aya unsur sebab akibatna historical critical thinking-na teu katingal anu tungtungna tangtos itu masihan perspektif anu anyar atanapi naon hasil-hasil kajian anu enggal eta anu nunjukkeun yen mahasiswa sejarah teh rupina macana masih kedah teras di tingkatkeun nya supados naon wawasan sejarahna jembar nya luas. Mangga enak orang tinggal komentar sewang-sewangan nya. Anu kahiji Mita Nur Apipah, Pemerintah Darurat Republik Indonesia 4848. Judulna tos saya lah tos judul sejarah. Tapi gitu kronologis, nya deskriptif, naon PDRI teh saha di mana iraha kan gitu unggul. Tiasan tiasa ngawalor patarosan kritis di nu sejarah sapertos kunaon PDRI kedahku Saprudin, kapan anjeunna menteri biasa, kapan anu berkuasa di Jawa numutkeun rundingan Renville mah khususnya di Jogja Sri Sultan. Atanapi Jenderal Sudirman sekalian pimpinan tentara kunaon sanes eta nu mimpin
kalah dipasikeun ka saprudin nah begitu tangtos teu kawaler margi penjelasan ti Nita Nur Atifah kronologis deskriptifnya teu nyabit-nyabit sebab akibatna teu di guar oge ngeunaan kumaha sih pandangan TNI Angkatan Darat khususna ka para pemimpin sipil boh presiden, wakil presiden, menteri-menteri kabinet anu serah bongkokan ka Walanda nalika agresi militer kedua. Mugi ka Yogyakarta diduduki ku tentara Walanda, pemimpin-pemimpin republik ditangkep terus serah bongkokan. Da eta kedah nama dianalisisnya mari eta aya patalina sareng kejadian politik salajengna kalebet oge gara-gara agresi militer Walanda kedua upami di Sumatera aya PDRI di Jawa ge aya markas besar komando Jawa nya eta ti pemerintahan militer di pusat dugi ka desa-desa janten eta nu itu di guarnya ya kitu oge non margina TNI Angkatan Darat kalebet PDRI nya lira teu panuju ka rumpan Royan Agreement jelaskeun naon margina jadi numutkeun TNI AD sareng PDRI kapan Muhammad Rumah tawanan perang ditangkap ke Walanda sareng dianggap nangge ku Walanda mah tos bubar negara pimpinan Soekarno Hatta kabinet eta mah kari-kari ayeuna hayu mimpin rundingan ya cek TNI cek Jenderal Sudirman cek Saprudin eta si Muhammad Rum wawanianan kapan maneh mah geus naon geus ditawan ku musuh geus dicangkalak ku Walanda tuh bisa ngawakilan Republik nu kedah ngawakilan Republik na PDRI atarapi Sudirman jadi bahas margi dan mita itu neurolognya kronologis deskriptif sareng teu paham rutina manaon PDRI teh nya ieu aya patula patileuna sareng sumber-sumber anu kedah dibaca jangan upami urang maca naon hoyong memahami PDRI khusus nama masa revolusi Indonesia atau kedah dibaca buku Kehin mah eta buku klasiknya George McDonald Kehin baca eta margi tos diterjemahkeun oge ka bahasa Indonesia atau hoyong ningal revolusi nasional Indonesia sanes di Jawa wungkul tapi oge di luar Jawa baca buku Anthony Reid nya revolusi nasional Indonesia margi ieu teh urang teh baris ngaguar tokoh-tokoh anu penting kayak Saprudin, Soekarno, Muhammad Hatta, Jenderal Sudirman sade tetehnya atuh kada dibaca biografina Soekarno anu diserat ku John Delen baca oge biografina Muhammad Hatta margina Muhammad Hatta kedah masihan mandat ka Saprudin sudah dibaca bukunya biografi Muhammad Hatta diserat ku Deliar Nur ya. Baca oge biografina Jenderal Sudirman anu diserat ku Salim Said nu kieu mahasiswa sejarah tos kedah terang atuh upami mahasiswa sejarah henteu terang biografi ilmiah anu diserat ku para sejarawan saderek lepat milih jurusannya kedana milih jurusan seni musik anu teh kedah seueur maca nya kedah baca oge atuh bukuna Nasution Abdul Haris Nasution nya eta ngadamel buku 11 jilid sekitar perang kemerdekaan kantos ngabahas oge PDRI ilebetna sareng kumaha Nasution ngawangun pemerintahan militer di Jawa nya janten kedah itu kalau betangtos buku Nadiklep, Sejarah Indonesia Modern, buku SNI, Dina Zaman Orde Baru, sareng buku IDAS, Indonesia dalam Sejarah, Dina Zaman Reformasi. Abdi kahoyong terangnya, nah dina makalah lengkapna, sumber-sumber saderek teh, leret-leret,
ngangge sumber anu standar atau napi henteu. Pami henteunya gitu akhirnya kemana-mana ieu nanya narasina menjelaskeun anak. Anu kadua Alika Agustin. Serangan umum 1 Maret 49 dalam mempertahankan kemerdekaan Indonesia. Ieu mah komonya sigana teh teu paham pisan kejadian serangan umum 1 Maret teh. Aneh dinu eta nage dinu PPT nage nya. Sanos judul lama tos oke lah judul sejarah. Tapi kan kedah sadar yang serangan umum teh di mana ya kejadianna margi di mana-mana aya serangan umum. Di Solo aya, di daerah sanes aya jadi kedah aya anu dimaksud ieu teh serangan umum 1 Maret 48 di Yogyakarta nya janten cingcirning Alika Agustin teu paham merpina kejadian ieu nya ngan deskriptif kronologis wungkul. Teu aya anu enggal nya naon. Malihan tingali tokoh-tokoh yang terlibat aneh eta dinu PPT nanya nyebatkeun Soekarno Muhammad Hatta di mana teh Soekarno Muhammad Hatta terlibat keur ditawan di Bangka di Prapat ayeuna jelema di Bui ditawan ku Walanda mimpin serangan umum kumaha eta teh cara berpikirna nya Sudirman mah saya lah margi memang sanos anjeunna tos geringnya tos teu damang Sri Sultan oke lah. Iya malah nyebat saha ieu teh kakara jadi sejarah aya letkol Wiliater Hutagalung. Kaciri pisan Alika Agustin teu paham serangan umum 1 Maret 48 nya. Jeung kaciri pisan singana teh anti Orde Baru nya. Janten tokoh utama anu mimpin serangan Letkol Soeharto teu disebat. Janten teu dianalisis maksudna. Kalau dampak serangan umum 1 Maret 48 teu acan dianalisis kalayan masihan perspektif enggal. Janten eta rupina mah aya 48 teh sami sanos tos aya 3 sumbernya. Tapi tacan sumber sejarah anu standar lah ini. Jangan margi ngabahas tokoh-tokoh anu berperan atau tadi kedah dibaca pertama buku Revolusi Indonesia heulanya sami sareng tadi bukuna Kehin, bukuna Antonerin, bukuna Nasution, sekitar perang kemerdekaan. Ta biografina Pak Harto ta saya pisan Robert Elson. Wah nyarioskeun ngeunaan serangan umum detil sareng objektif seimbang margi di satu sejarawan di Selandia Baru ini. Kangge biografina Jenderal Sudirman baca seratana Profesor Salim Said bukuna Profesor Salim Said, biografina Soekarno ku John Delen, biografina Muhammad Hatta ku Biliar Nur. Kedah kitu nya janten entong ieu kronologis, deskriptif lepat di aya Letkol Wiliater Hutagalung kakara eta. Sing seurikeun ku budak SMA oge nya serangan umum 1 Maret aya nami Letkol Wiliater Hutagalung. Janten eta Alika Agustin nya. Katilu ieu mah komo ieu mah nya serangan umum Surakarta. Judul naon dia teh lain judul mahasiswa sejarah ya nya teu aya tahun teu jelas oge janten ieu mah judul-judulan nya judul mahasiswa ilmu politik atau nanti judul barudak SMA lah gitu nya. Janten teu acan judul sejarah nu kieu mah margi teu jelas nya. Kami deskriptif oge sareng teu paham ngeunaan serangan umum di Surakarta. Nyebatkeun pelaku-pelaku utama gitu jelas. Gatot Subroto cenah gering. Ahmadi ngambok cenah. Slamet Riyadi teu puguh peranna janten kedah dianalisis anu saleresna anu berperan pisan ngeunaan serangan umum Surakarta teh ieu tah Letkol Slamet Riyadi ieu kedah dianalisis biografina dibaca dugi ka ayeuna mah kan Jalan Slamet Riyadi teh kawentar pisan di Solo teh margi anjeunna memang tokoh utama serangan umum sanes Gatot Subroto Komo Ahmadi nya janten
Kedah dibaca tanpa biografina. Dampakna oge teu jelas. Ditambah dia serangan umum teh nah nyontok seperti di Jogja. Di Jogja mah hebat kan 6 jam kan. Di jam genep anjing-anjing duit tabu 12 siang. Ieu mau opat pinter jangan salares nama. Anu di Jogja letkol Hutagalung. letkol Soeharto langkung hebat. Margi ngan sadinten ngan 6 jam. Ieu mah kan serangan umum di Solo mah ku Slamet Riyadi 4 pinten nyanten kedah dianalis kalau berdampak nanya cing. Nah, bila perlu mah dibandingkan naon dampak serangan umum 1 Maret 48 di Jogja, serangan umum anu dipimpin ku Slamet Riyadi di Surakarta supados urang ngaduh gambaran anu anu leresnya. Jangan sami margi sumber-sumberna teu acan dibaca anu standarnya bukuna Kehin, bukuna Antoni Reed, biografina Soekarno Puledj, biografina Muhammad Hatta Kudeler Nur, biografina Jenderal Sudirman ku Salim Said, bukuna Nasution anu 11 jilidnya. Tah kedah dipilaren teh biografina Slamet Riyadi teh perwira Katoliknya. Oke, saatosna revolusi nalika aya RMS Republik Maluku Selatan, tah dikintun Slamet Riyadi teh piwarang numpes RMS. Margi seseueurna orang RMS teh orang Kristen. Slamet Riyadi anu sukses dina serangan umum di Surakarta nalika revolusi, nalika bari numpes RMS mah maot tah Slamet Riyadi teh gugur nya jadan Slamet Riyadi mah benten sareng Pak Harto materas dugi ka janten presiden Slamet Riyadi mah janten naon almarhum nalika bade numpes RMS Republik Maluku Selatan tahun 50 janten masih nalika pasca revolusi. Itunya rupina Rapli orang Majalengka mah kedah jelas atuh hari ieu teh ngabahasanya janten tokoh teh kedah jelas. Slamet Riyadi teh saha di mana lahirna kumaha latar belakangna supados Imah Hayu nyabut-nyabut Gatot Subroto ke Gering cenah Ahmadi Ambok teu para rubuh. Salajengna Dehan F. Azahra Perjanjian Rumroyen Perjuangan Diplomasi Indonesia tahun 48. Tos judul sejarah tapi margi ngan tahun 48 ngasa tahun sing dianu tanaha teu singkat teuing ke penjelasanna di makalah kan lumayan makalah ke 15 20 halaman spasi tunggalnya janten haringan medar rumroyan ngumpul ngan sasi Juli 48 mah tuh saya mau seueur anu tiasa diguar anu di pedarnya komo sabari ngaguara deskriptif kirang analitis janten naon tangtos dekat kaji anu macananya. Kalau bersami petarosan tadi kunaon perjanjian iya kedah dilaksanakan ku Muhammad Rum. Orang tawanan anjeunna mah sami sareng Soekarno. Sami sareng Muhammad Hatta. Sami Saprudin jelas ketua PDRI. Kata Nabi sahalah menteri anu bebas untuk ditangkalak ku Walanda gitunya. Ieu anu ngajantenkeun TNI Angkatan Darat kalau naon PDRI oge teu panuju ke hasil rundingan Muhammad Rum teh mari Muhammad Rum ada narapidana keur ditewak ku Walanda janten tawanan musuh teu sah ngawakilan republik janten eta anu teu paham rupina Dehan ge nya mari teu maca buku-buku wanci revolusi kalebet tangtos dampakna nya kirang aya dijelaskan tapi analisisnya kemana mendi kirang fokusnya. Kami ya oge margi sumberna ngeunaan revolusi, ngeunaan tokoh-tokoh anu berperan dina revolusi henteu diangge nya bukuna Kehin, bukuna Reed, bukuna John Dele, Deler Nur, Salim Said, bukuna Nasution, kedah pilarian bukuna Muhammad Rum biografina nya
kalebet biografina orang Belanda ieu Van Rooyen. Janten urang mah orang sejarah upami ngabahas tokoh cing atuh kedah dipelajari tokoh eta teh. Kami saderek hoyong terang saha Andi Suwirta teh kedah pelajari biografi simkuring nya janten ieu mah ngabahas hiji tokoh tapi teu terang eta tokoh teh saha. Eta anu rutina macana kedah terang ditingkatkeun nya. Bukuna Riklep asana Ida. Pamungkas Wafa Risalah. Kami ge konferensi meja bundar di Agustus di ke Desember nya ngan satahun janten nahan teh singkat teuing tapi mangga bae tetep satahun tapi analisisnya kedah jembar nya janten tongan deskriptif kirang kanu analisisna kalau bet itu dianalisisnya kunaon Walanda hoyong ngalaksanakeun KMB kapan Walanda tos jelas inu agresi militer kahiji, agresi militer kadua hoyong ngalengitkeun republik. Kari-kari ayeuna ngayakeun KMB. Tah. Janten ieu kedah dianalisis seueur pisan faktorna anu tiasa diguar. Anu faktor utama anu teu tiasa ditolak ku Walanda ya gara-gara tekanan ti pemerintah Amerika Serikat. Sanes ti nya aya oge pengaruh gerilya ti urangnya tapi saur Amerika Serikat upami teu berunding, upami teras-terasan agresi rek dieureunkeun ieu Marshall Plan bantuan ekonomina bangkrut ameurna Walanda teh upami teu dibantu ekonomi ku Amerika Serikat mah janten kedah aya atuh analisis kadinya nya janten tong teras-terasan we Walanda teh naon awon gitu nya republik teh hebat ente orang kedah menganalisis berbagai faktor penggunaan konferen meja bundar. Kalau hasil KMB teu dianalisis. Contohnya kunaon Irian Barat teu langsung diserahkeun harita pasti Walanda gaduh pertimbangan-pertimbangan, gaduh alasan-alasan eta teh kedah dianalisis, kedah disebatkeun. Dan kalau bet oge contohna naha dina KMB eta pihak republik kedah mayar hutang ka Walanda aneh. Walanda nu ngajajah tapi cek Walanda bayar sia cenah hutang ka urang di zaman Jepang atau di saencana Perang Dunia Kedua eta teh. Bayangkeun kumaha ieu teh jelema nu ngajajah kari-kari mengakui kedaulatan Indonesia, Indonesia kedah mayar ka Walanda. Kedah dianalisis mungkin teh nya supados terang duduk masalahna. Terakhir teu dianalisis penting pisan. Nalika proses penyerahan kedaulatan kan upacarana di Den Haag dan di Jakarta. Di Den Haag dipimpin ku Perdana Menteri Muhammad Hatta. Hari di Jakarta kataji sanes dipimpin ku Soekarno atarapi ku saha tokoh penting malah ku Sri Sultan Hamengkubuwono ke-8. Nah, itu kedah dibaca dianalisis satunya politik simbolis gitu ya. Janten hal-hal seperti itu orang biasa menganalisis upami orang nangtos maca buku-buku sejarah anu otoritatif anu diserat ku pakarna sewang-sewangan. Janten bukuna Kehin kedah dibaca, bukuna Antoni Reed, bukuna John Delen ngeunaan Soekarno, bukuna Deliar Nur ngeunaan Muhammad Hatta, bukuna Salim Said ngeunaan Jenderal Sudirman, bukuna Nasution Citra Perang Kemerdekaan, bukuna Riklep tiasa oke di larian biografina Sri Sultan Hamengkubuwono ke-8 ya. Janten sekali deui mahasiswa sejarah mah kedah terang buku-buku sumber anu standar teh nya jangan kami saderek ngawaler hiji persoalan. Tapi ngagunakeun sumberna asal comot, asal nu penting aya sumberna eta teh kami sareng saderek hoyong kenging informasi anu mendalam sareng objektif di media sosial.
di Facebook, di WhatsApp grup, eta mah tuh akhirnya nya teu ka mana-mana nya margi teu paham duduk persoalan anu saleres. Janten mangga di pidamel makalah lengkapna abdi hoyong terang sumber-sumber otoritatif anu digunakeun tangtos engke sumber-sumber eta kedah dirujuk, kedah dikutip, kedah leres aya dina referen dina perpustakaan teu kenging sakali deui nya ngarujuk sumber eta numutkeun pendapat pengarang nu sanes. Misalkan menurut Judge McTunan Kahin dalam Andis Wirta, naon saya mah teu ngutip Kahin cek saya kumaha. Atau menurut Abdul Haris Nasution dalam misalnya Didin Saripudin, cek Prof Didin naon saya mah teu ngutip bukuna Nasution, nah cek saya. Jadi harus langsung baca sumber aslinya ya. Dalam biografinya tentang Jenderal Sudirman, Salim Said menyatakan dalam Andi Suwirta, berarti teu maca bukuna Salim Said. Sadaya anu disebatkeun ku simkuring eta tos diterjemahkeun, janten saderek generasi milenial mah kedah taros ka Mbah Google. Bukunya Salim Said tentang Jenderal Sudirman. Bukuna John Delage ngeunaan Soekarno. Bukuna Delear Nur ngeunaan Muhammad Hatta. Eta teh bukuna PDF-na getos aya meureun nya. Kantun mahasiswa sejarah kumaha rajin maca. Jangan saderek syarat hiji mahasiswa sejarah mah kedah rajin maca. Pamit teu maca lepat milih jurusan. Rupina kitu bae anu tiasa ka diatur dina kuliah dinten ayeuna mangga orang sami-sami pungkas ku ngalafazkeun hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Insyaallah orang tepang minggon payun kalayan pembahasan atau presentasi anu benten. Atur nuhun sekali deui dia para mahasiswa tetap sehat, tetap semangatnya, sanaos dikritik, sanaos kenging komentar, kenging saran, itu tantangannya, mari langkung saya dikritik di forum intern seperti kieu, tibatan saderek presentasi di masyarakat umum, kita cek nu hadir teh, kita masih satu mana cenah pengetahuan sejarahna, tengaler tengidul lah, janten. Nah, jadi kritikus simkuring teh supaya saderek memahami kejadian sejarah, memahami masalah-masalah sejarah. Kumaha carana? Kedah maca sumber-sumber rujukan anu standar, sumber-sumber anu otoritatif. Sakumaha ditunjukkeun ku simkuring. Simkuring maca buku-buku standar tadi di zaman mahasiswa keneh, di zaman saderek. Sabari teu dibejaan ku dosenna ada milarian nyalira simkuring. Nalika aya kuliah abdi naros ngeunaan buku standar dosenna malah teu terang. Janten abdi mah langkung majeng di harita margi abdi maca buku-buku standar, bukuna John Delage toh dibaca, bukuna Muhammad Hatta di Delear Nur tos dibaca. Nah kita buku-buku lama tahun 80-an, bukuna Kahin tos dibaca. Dosenna malah tacan maca haritanya. Tak ayeuna tibalik dosenna ayeuna tos maraca mahasiswana tacan maraca. Janten sadere kedah langkung seueur maca supados janten calon sarjana sejarah anu profesional anu ngadu kamampuh ngeunaan masalah-masalah sejarah. Itu bae hatur nuhun sekali deui. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Terima kasih banyak wabarakatuh. Bapak. Terima kasih banyak Pak. Ya, sami-sami tiasa labnya.